Cevizin qabığından ellerim boyalandı. Cevizin qabığından Fetislâm, otur! ellerim boyalandı. Ey qız, seniñ sevginden yüregim yaralandı. Ey qız, seniñ sevginden yüregim yaralandı. Bu Vatan sedası çala, e? E, Fetislâm, er saba işke ketkende Vatan sedasını diñleyim. Maşallah, pek güzel. Aslında radiomıznen meraqlanam, o nasıl çalışa eken, Fetislâm, aytıp berersiñmi? Baq, işiñ olmasa, kettik, men seni radionen tanıştırayım. O, men pek razım, Fetislâm. A mında fahriy yarlıqlar, biz ise radioğa ketemiz, o bu tarafta. Selâm, Emine. Bizge musafir keldi. Emine Caparova haberler yayınlarınıñ alıp barıcısı, em de reklamanen bağlı er şeyni Emine yapa. Bu ise bizim muarririyetimiz, biz mında em çalışamız, em eglenemiz, programmalar ve rubrikalar içün azırlıq köremiz, studiyada ise şu programmalar amelge keçirile. Kel, şimdi bir studiyanı da közden keçireyik. Selâm aleyküm, balalar! İşler, sağlıqlar? Apaysıñ, Timur bey? E, bizge musafir keldi, Elvina. O, bugün radio alıp barıcısı olacaq. Radio alemi acayiptir. Olarnıñ alıp barıcıları daima mikrofon yanında çalışa. Olarnıñ yüzlerini kimse bilmey demek mümkün. Lâkin seslerini birden er kes tanır. Men de bunı duymaq içün özümi alıp barıcı olaraq sınap baqtım. Sabamıznı Vatan sedası radiomız ile başlaymız. Mikrofon ögünde Elvina Batalova. Sabadan bizni qoqulı qave ve, elbette, radio tursata bile. Erte turıp alıp barıcılar işke aşıqıp, biz içün çalışalar. Vatan sedası radiosınıñ saba yayını, Bizim taraftır. Devam etemiz Bizim taraf yayınımıznı. Avalar bugün acayip olacaq, amma azçıq yağanaqlı, bulutlı ve bizim Aqmescit şeerinde kök bulutlarnen qapalı olacaq, dep yazalar sinoptiklerimiz. Aydı, biz sizge keder etmeycemiz, biz kettik. Sağlıqnen qalıñız. Boş vaqıtları biz qave içemiz. Buyur sen de. Milliy radiomıznıñ müiti er bir insannı ayrette qaldıra. İnsanlar mında kelgeninen bizim milliy koloritimizge dalalar. Sıcaq qaveler, meraqlı subetler, bu episi radiomıznıñ hadimlerinden kelmekte. Menim efirim de bar, aşıqmaq keregim, hayırlavlar bekley. Kettik biz de programmanıñ ketişatına baqayıq. Bayramlar ve çeşit tedbirler, insanlar bir-birine tatlı tileklerni radiomız vastası ile seslendire bileler. Hayırlayın programması şeñ müitte keçmekte. Zarema hanım bizni dalğamızda selâmladı, Suva gider türküsi, biz yañı saatımıznı başladıq, dostlar, efirde Hayırlayın programması. Telefon çala. Elvina, maña yardım etersiñmi? E. Kel, otur. Allo, selâm aleyküm, Vatan Sedası radiosı sizni selâmlay. Cuma aqşamı künü ise radionıñ odaları canlı muzıkağa tola. Buna sebep er aftalıq Çalğıcı Live programmasıdır. Elvina, Çalğıcı Live programmasınıñ repetitsiyaları böyle keçe. Daima Vatan Sedası radiomız ile oluñız! Bugün biz radiomıznen bir künni keçirip, olarnıñ müitine daldıq. Olarnıñ künleri qıyın, lâkin aynı vaqıt şeñ keçmekte. Vatan Sedası.